Welcome to Gist Me TV. This very lady wey una dey see here so, her name na Temitope Abiodun. She na married woman. She travel go Ede for Osun State, and between Lagos and Ede na around 2 hours and 35 minutes drive, meaning say e no far at all. Go collect her result. Then after she don collect her result, na so she come call her husband on Thursday, 17th February 2022. She come call her husband say she don enter motor wey dey come from Ibadan to Lagos. Say she don enter motor at about 8:30 p.m. Now, since that time up till now, today now na February 22, 2022. Up till now so, they never see am. Almost 1 week, they never see this lady. Now, her phone no dey go again. If dem dey call am, nothing to reach am, nowhere to reach am. So na so the husband and the family and friends, they come try to dey track and trace the number. Na so they come track the number go Ota for Ogun State side, as dem say na there dem trace the number go so. But dem no come fit locate her. So the husband and the family dey beg say anybody wey get any information with regards to her whereabouts should please contact the nearest police station. Make una no hesitate, abeg, before yawa go gas. Because since on the 17th up till now, wey she don enter motor, public transport, wey she take dey come back to Lagos, dem no come hear from am again. Abeg, make una try help the husband and family locate this lady so. Make una share this video, make e go viral, abeg. Thank you very much for watching Gist Me TV. Don't fail to like, share, and subscribe. And to our returning subscribers, we appreciate una. Abeg, make una help share this video. Na Roslyn dey knack una the tori. Thank you very much for watching.